Tini serangsana kuai hangkor kocobari rengnok ni rengsenai roni bisingo seilai te shikong rok bagi yafali dikha Tipramothani Rajkumar Devarmani tidurungbai aro phaimanjaka Tipramothani kuai district political YTF ni president Prosmi Devarma koktoma tunai buskango Prosmi Devarma saka bobagrani naharmo engka joto TDADC amsini constituency no kaisa khlai eba khongsa khlai English medium rengnok phyognani abono naharmongtui no buskani shalo chaitok janai te samong khlaijana hincha kok saka Daranor tini je o school je Kochubari senior basic school je final chubachor lemani tamno ti chubachor lemani belai hambai ti kongka ham jotono tini Kochubari senior basic school aisok paikya sini ro sini muchang sini Rajkumar bini tuidul mumbai no tini mo khana ro bagjaka nadi chung sini Tiprasa to actually bisibak sungtam hinani chung mane kurino hinimano tambai hindi je sakri khainani besarok je ganani besarok borong he bebangno nijini besabudino mane school ka hambo taunot langoi amla hagi porioi mane quality education borok rioi tong gai sungte bad bagi je sini parago tongnai rok sini Tiprasa rok ber bisibak to sung khato khaisanai khuk khaisanai amti hai borok kintu nijini besano musung tongphano kaham school poinani kaham school honani tefano sung rohmaya gai bebagno sugian bising tipano tefano sung chai je sini besano sung kaham ke quality education minan bagai gabon bising nukjako baksa dress kuri ki dress kisik thangai tesa paisubi maya ambo haira kobomango ngai tini sini Rajkumar tidul mungbai bongni mo Kochubari senior basic school tini tidul mungbai chung kisu kicha mane study materials ni khata kolom bongi jan chero no bakha nagai abono koina musungo Tripura hastini kobangma abi hai sini ganang rok mane unnecessary kobangma borok rang ambi hai khoros kai tongo gambi hai borok na abono koina musungo maya ganang no norok janjani amchayo ba janjani area bo nor ambi hai noni je noni mane ta hinani noni je mane lifestyle ni hoite kicha sa ajaga ni hoite save khai je sini tabuk je sini cherai rok no sini je Tripura samchayo je sini Tripura rung songra kaham kobangma tongo talented cherai tongo kintu borok kaham kai quality education maya abon bagai borok kusukber mo thamoi abo hang tongo bongno jung judi proper guideline kaham kai tlama khai borok bo eksumoy kaham kai nai gabon bisingo nai tabuk to competition ning thaga sini tam hinani pura society no amte hai competition kaham school porio kaham surungo kaham exam rok face kero kintu ajaga ro kai sini Bengali medium pornai se rok borok ajaga thang sobe maya amte hai competition hoi tongo ngai sung tabuk TDADC habongo phamai aglo tabu sini bebagai khumlungo kaisa khumbi school tongo gau khumbi school bai sara Tripurani joto student na sungna mane sombobya sini abo belai khe tap gabono sini bobagra wanchoka je tabu potiti sini Tiprasa jini mane constituency ni ajagani bisingo kaisa constituency o at least kaisa khumbi school khulungna ni bo wanchui tongo abo recently khab khlai jaga no ni mane bo sawo haisi gabono ang sanam sungo sini sar song mero tongo borno bang koina musungo je sini tabu rung surnai chikon jon busarno borbo kaham kai tebo bongni quality education nang tamani bagri basate nini nijini rangbai bagri ning bob hairo ma tong no dong tv no media person no dipo kalam namjago ngai ang decision khakya karon ang haino te khorota jaga an jete kuri borong nor busar kuti kori rubu karon je rang kusa karon simi je mono minini বিভিন্ন কাম স্কুল লগত দাওঙ্গা আং ওয়ান সকো দিনে ফাইনে ফে আং জাগাবো হেডমাস্টার ni বিপন নিবাই ফংনিবাই হেডমাস্টার কক সালাইগাव জাगा বুসু ছাত্র দङ बर सुजन दङ गां कासे डिसिजन खाया आनि रांबाय जेंमानि खपसां तु खंनिं तु जेरां खाता कलम गांगाय किसा बंग सामुन हने आं वान सको गाय नरो आनि चेयरमैन बाय आनि रो युथ नि रो बाय गांगा बंग साका सामा बंगान आन बर दा फाइनाल सेंट्रल कमिटि नि सिनि Tipramothani वर्किंग प्रेसिडेंट ati na decision khagya kaisa khata kolom chikon sa jera jisban nangku next time ang buskang salote wan suk tongo tam kuti khaima ro jaga bag mano satiban bangnani abono mane ang bhaikai sere rongno kuju kariman sini ro school bibino boundary kri rong tongo ang master rongno bun khajanai boro kai salai bor department bor boundary rong tu tebo kaham sere rok kaham poring tu pori tu execute tu kaham kai pori wite kubuni school koto thang ko